chose qu'il va faire dans ta vie va contribuer juste à ta perte. Le chrétien mature, c'est le chrétien qui sait ce que Dieu attend de lui. La majeure partie du temps, nous savons juste ce que nous voulons que Dieu fasse pour nous. C'est ça, non? I say most of the time, we all know what we want God to do for us. But a mature Christian is a Christian who knows what God expects from you. Do you know what God is expecting from you? Do you know that God wants to use you? Do you know that God wants you to be an instrument for Him? Do you know that Jesus wants His gospel to reach the whole world? Do you know that Jesus wants everyone who come here sick to recover, to get well? Have you understood this? If you don't understand this, you will never be a mature person. Dieu, tu ne vois pas que je souffre trop, tu ne vois pas que ça ne va pas dans ma vie. God, don't you see that I'm suffering too much? Nothing is well in my life, and God will say, I know. Do you also know what I want? Because that is the point. Dieu m'a dit, je sais que tu souffres beaucoup, mon fils. Mais tu sais aussi ce que j'attends de toi. Même un père à la maison a toujours quelque chose qu'il attend de ses enfants. Je me trompe. Quand vous avez un enfant, vous attendez bel et bien quelque chose de lui. Vous attendez de lui qu'il devienne conscient. Vous attendez de lui qu'il devienne mature, qu'il grandisse dans sa tête. I'm saying even the father in the house always has something that is expect his son or his child to be or to understand. As long as the child or the son cannot understand that, he cannot be a friend of the father. The father cannot confide in him. The father cannot use him. He cannot inherit the father. C'est-à-dire, tant que l'enfant n'a pas compris bien ce que le père attend de lui, il ne peut pas hériter du père. Il ne peut pas être l'ami du père. On comprend ce que je suis en train de dire. Et c'est pourquoi j'aime bien ce verset de Galates 4, verset 1. I really love this verse of Galatians 4, verse 1. It's better for you to read it again. He said, we are heirs of God. Il dit, nous sommes des héritiers de Dieu. Mais aussi longtemps que l'héritier demeure un enfant, il ne diffère en rien d'un esclave. Ça veut dire que quoi? Galates 4, verset 1. Galatians 4, verset 1. Ça veut dire que le moment où tu donnes ta vie à Jésus, tu es un chrétien, tu es un enfant, tu es un né de nouveau. Mais il faut que tu comprennes que la première mission de Dieu pour toi, la première des choses que Dieu attend de toi, c'est que tu deviennes conscient. C'est que tu comprennes que les principes du monde ne sont pas les mêmes que les principes dans le royaume dans lequel tu entres. J'aime souvent prendre cet exemple. I say that the minute you got born again, you receive Jesus in your life. The first thing God wants you to understand and to live is you have to understand that the principles you were living in the world are not the same anymore in the kingdom of God. You have to learn and understand those principles of the kingdom of God. If you want God to promote you, this is how it works. Your priorities change. Ta priorité change. Ta priorité n'est plus ta vie. Ça veut dire quand la Bible dit demandez à Dieu vos besoins par des supplications. Mon besoin, je ne sens plus que j'ai besoin d'argent. Je ne sens pas que j'ai besoin d'un habit. Je ne sens pas que j'ai besoin d'une chaussure. Je sens que je veux que le réveil envahisse le cœur. C'est une envie terrible dans mon cœur. Je veux voir tout le monde être sauvé. Parce que j'ai compris que Romains 6 au verset 23 dit que le salaire du péché c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle. Mais il y a des millions de personnes qui vont en enfer chaque jour. Et si la Bible dit Dieu a tant aimé le monde, ça veut dire Dieu aime tout cela. Et Dieu cherche des personnes qu'il peut utiliser pour sauver cela. Si tu comprends le désir de Dieu, si tu épouses le désir de Dieu, tu deviens un homme mature. I'm saying this. When the Bible says your needs by request, by supplication, every day I beg God to see revival in Ghana. I don't beg God to give me some money. I don't need that. I don't beg God because I need clothes and shoes. It's miserable, man. Jesus said in Matthew 6 verse 32 that
it's the pagan, the Gentile who goes after that. Vous vous rappelez Matthieu 6, à partir du verset 25, Jésus dit qu'on ne peut pas servir deux maîtres. Matthieu 6, 25. He said, you cannot serve two masters, you cannot serve God and serve money. And he continued by saying that, do not worry about what you will eat, do not worry about what you will get to clothes, do not worry about. He said, after all these things, the Gentiles go after that. But your Father knows what you need. Il dit, mais vous, votre Père sait de quoi vous avez besoin. Vous avez vraiment déjà réfléchi sur ça. Ça veut dire que Dieu ne me donne que ce dont j'ai besoin. Ça veut dire que Dieu ne me donne pas quelque chose parce que je lui ai trop demandé. Dieu me donne quelque chose parce qu'il trouve que c'est nécessaire pour moi. On comprend bien ce que je suis en train de dire. Thank you for understanding me. I'm saying this. God doesn't give you something just because you have prayed too much and fast. God gives you something because He found out that it was necessary for you. And that He will help you to be the one He wants you to be. I know that some people, if people are going to hell, that is not my business. For me, I'm saved, it's okay. Okay? I know some Christians, they think like that. Je sais que c'est pour certains chrétiens, mais aussi les gens vont en enfer, ça me fait pas. C'est moi qui vais tous les sauver. Oui, mais Dieu peut les sauver. Et Dieu veut que tu commences à travailler avec lui. En partenariat avec lui pour sauver les autres. C'est pourquoi il dit, crois au Seigneur Jésus et toi et ta famille vous serez sauvés. If you don't care about, I want to tell you something, God cares about you. If you are just the kind of Christian walking around condemning others, he will go to hell, he will go to hell, he will go to hell, he will go to hell. I know Christian like that. See what he do, he will go to hell. See what he do, he will go to hell. Yeah, but the truth is God loves him and Jesus died for him. Can you bring him the good news? It's true that the good news sometimes it's extremely good. That is why some people don't really believe it. It's too good to be true. Thank you. Because I said one day I said to someone, to a religious one, he was even born again, but he was still religious. And I said to him, do you know that eternal life is free? He said to me, I don't know exactly. Okay? We all know the commandment of God and the principle of God to inherit eternal life. But how can you say it's free? I mean, this guy, you read the Bible every day, okay? Yeah, I'm sure you read it more than me, has read it more than me. But I said to him, I'm going to prove to you, according to the Bible, that eternal life is free. He said to me, this is the Bible, prove it. I will not forget this story. It's a wonderful story for me. C'est un religieux, mais il était né de nouveau. Je lui dis, est-ce que tu sais que la vie éternelle est gratuite? Ça ne dépend pas de ce que tu fais. Il me dit, bon, je viens, ne n'exagère pas. On sait tous les commandements de Dieu et les principes de Dieu pour avoir la vie. Comment tu peux dire que la vie éternelle est gratuite? Je dis, je vais te prouver avec la Bible que tu tiens en main que la vie éternelle est gratuite. Il dit, voici la Bible pour moi. Je dis, alors ouvre bien dans Romains 6 au verset 3. Verset 3. Il a déjà vu ça. Il récite ça. Mais il n'a jamais compris. I say he has read it already. He even quoted it every time, but he never understood it. So he took the Bible and he started with loud voice. Il prend la Bible et il commence à haute voix. Il dit, car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don. I say he raised the way really. The wages of sin is death, but the free. I said, can you continue? I said, how many times have you read that? Donc la question, combien de fois est-ce qu'il t'a fait, combien de fois est-ce que tu as lu ça? Don gratuit de Dieu, the free gift of God. It doesn't matter what he does, he can have eternal life. Meaning if I go to a prostitute and to a robber, I will tell him, Jesus loves you. Can you accept Jesus? If she or him accept Jesus, he is saved. Doesn't matter if he continue prostitution, if he continue to rob, that is not my business. Do you understand me? Mm-hmm. Because the God who sent his son to die for him or for her
or she will do. Do you understand this?